Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is January 2019. Here they all are newly arrived Rohingya Muslims and they come from Myanmar Buthidaung Township. Now currently they are living in the Shahpuri Dweep. Later they will take shelter to the newly arrived Rohingya refugees camp where the countless refugees are living. But the Myanmar government saying that they do not genocide on the Myanmar Arakan State in the Rohingya Muslims. And why the thousands of Rohingya fled Myanmar to Bangladesh? Now they win justice court of ICC. Añí Bormáttu aiccí de Kurban zai 20 taríkor mazé. Añár bafo mari félaiye militariye, añár uggúa fuaye mari félaiye, añár zeçáye uggúa mari félaiye, sairó Bormáttu militariye ki di félaiye moton, añára ar bordac gorí no fari, honomikká talai félaiye. Talaiyóre zedún manúic eçé mari félaiye, añár cúddo sasa uggúa dóri loi giyói de, kuare gaib ói giyói. Ehón hoçé asé thíkana yó nai. Te añára ín bordac gorí no fari, rasta faiyí moton. Foran tiya kiyóre, hálda mari fari, kulda mari fari, añára aigiyói. Aiyóre añára eçé uáca tiráca aictó 10 din, 11 din endilla bicí duk danga zore bicí rodi furi. Endilla gorí Bormáttu eçé faraiyé. Abbar zodi añárattú za fore hoilé Bormár mazé añára asé, asé kuçár mazé añára zedún don sompotti, baf ma, hóti ókkol óiye, ín beggúnor bisar sai añára. ICC kuçóttu endilla gorí añára Bormár Ruáingga taáre sá diyai farer hoilé añára zaiyum, noóile nozaiyum. Añára Bormár mazé añára bicí duk faiyí eçé. Militerire rait din sókot gúm nodi, tirí ruza dóri nofari añára, añára nuwás fori nofari. Endilla gorí óre añára Bormáttu bicí duk gorí e zagar mazé bái gorí aiccí de. Yíanor bisar zodi fua insafe faiyí hoilé ICC kuçóttu añára baf ma mari félaiye de yían insaf tuaiyóre diya foribó. Endilla óile añára Bormár mazé zaiyum, noóile nozaiyum, añáráre eçé re fottole di, guli di mari félok, noóile añárar guli añára hái mori zaiyum boi. Añárar bisar añára diya foribó. Accá, te one Bormá hon farar? Bormár Razar Biçar Kuaindong uzu, Nera Guam hor Razar Biçar mazé. Accá, onor boyos hodún? Añár boyos 25 bosór. Accá, onora ekzon ekzon mari félai diyon nam hoó sai? Añár bafor nam Hamid Husen, añár baf óiye de 8 bosór. Añár cúddo zeça uggúa mari félai de, íba óiye 2 bosór. Nam ki nam? Abul Foyaz. Toi añár sasa uggúa loi giyói de íba 30 bosór óiye, biya goijjé de, uggúa fua óiye de. Onor fuar nam ki nam? Añár fuar nam óiye de Cohida Begom. Ítara hondikka gorí maijjé? Añár bafottú ocúk, añár sasattú ocúk, lori sori nofare, militeri zehón añárar uzu hámla di félaiye, añáráre rep goittó sai, añár bafe ín uçí mana goijjé de, duror mazé gúca uggúa maijjé motor ar mati nofare, dom bone mori giyói. Añár bafore maijjé hoi, añár sasa lori dóri dóri aiccé motor añár zeça, añár zeçáre yó mariyóre duror lati gúca mari félai di félai de, dunú zon 5 din baade, 4 din baade endilla gorí mori giyói. Accá, onor farar mazé howan gór basi asé de asé? Añárar farar mazé añár giya 30 gór saf gorí zali félaiye, kuare haçi félaiye, mari félaiye endilla. Ar kessú dai dai giyé faijjé, ar ói to gór hodún fura diye? Gór fura no de, oin dórai diye de, duror mazé tinnán sairgán furi faijjé, ar ín niyai félaiye. Mongdu Murunir elaka iyé Tulateli hoó de yián Mongdur uttore. Te añí Tulatelir mani añár nam Abdul Gofur, añár bafor nam Muhammod. Añár góror maze mani 22 zon manúic accíl, 22 zonottún ehónor maze no zon manúic baki asé, ar 13 zon manúic mari félaiye. No zon asé, baki asé de ar dui zon guli háiye manúic. Tóile ar 13 zon keéngorí maijjé hoilé, militeri mani gul gorí aníyore beggún dola goríyore beçainnún basi basiyore guli mari mari félaiyé. Tóile beçiainnún gura gura fuain accíl de únore zor gorá diyore mani hálot mazé mela diyé. Baade ó zeún maiyafuain accíl húnore buragúnore híyan mari félaiye, hoicca hoicca zun accíl húnore górot mazé loi zaiyore mani ítarare mara dóra goríyore mani ítarare keén keén goijjé añí ehón sóge no dekí, mogor héntu duwá manúic ente neili aiccé. Neili aiccé dóno hoóde mani añáráre bicí ottacár zulum ókkol goijjé, te adá mara adá mara goríyore mani baijjaiyore mani eddur górot mazé dorza gán kebar baniyore mani oindore di. Te úne de asé mani hotá eddur gán hoiyé. Héntu duwá manúic aiccé de, ér bútore uggúa añár cóñço báiyor fua, ar uggúa añár bor báiyor bou. Te hítarare mani eçé aiyóre mani hítarare ekar guzori mani eddur failam añí. Te yiánor mani añáráre gura gara masum bacca ókkol zedún manúic mari félaiye, zedún manúic añár fuain sáin mari félaiye, añár bái bainna ókkol mari félaiye, añár báiyor bouain mari félaiye. Te inor bisar gán mani añára ICC court or mazé añára bisar gán saidde. Kiyólla mani añáráre endilla gorí ar zor gorá diyé, mani añáráre gura gara fuain sáin ini ki goijjé de yián? Mani kosúri goillé añára mata bula goillé de añára mani goinno ki ar kosúri dilé ó. Añára ettór 2 mac bái fuain de añára ki goijjé? Inor insaf gán añára ICC court ottún sai. ICC court ottún sai. Ji. Warahmatullahi wabarakatuh. Añára ki hoó, Arakan Times Rohingya, Daily News Bangladesh, Cox's Bazar district or moddhe kissú innocent Rohingya koumottú kissú añára aijja interview ekká loiyum, tará decóttu tará hoilla gorí aiccé. So thanks Bangladesh government, Bangladesh government help for us. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Ónar ki nam? Ónar Marjan. Óne kemon bom fora? Bom fora. Ónar boyos hodún? 5 bosór. Óne decót Bangladec hottá aiccó? Bosór fura gai. Kiyólla aigiyó goi? Añáre Bormar government e beci zulum goijjé, zulum goijjé. Te añáre háitte sitte maijjé, asóre to moriyottú mazé aiyóre 8 baze loti óre 3 baze fán guli maijjé. To guli maijjé, moór bekkún dagi kessú moijjé, kessú uijjé, 3 din baade ar motto aiyóre lonce bari gór fúrai di félaiye. 2 din baade ar motto asíl, bekkún hári félaiye. Adá fóinna asíl, bekkún hári félaiye. Hári félaiye. To yar mazé hodún manúic moijjé de asé? 500 ttún manúic moijjé. 500 ttún manúic moijjé, one ei andaz gorí hoódde náki goni óre hoódde? Gonar manúic, gonar manúic. Gonar manúic 500 ttún manúic. Bái beradar bekkún egara uccí. Te amir ókkol, moloi ókkol, fuarma ókkol, beci, beci zulum, beci zulum. One andaze maiyafuain hodún moijjé óibo, morot moijjé hodún óibo, gurafuain moijjé hodún óibo? Morot fuain 50 zon foijjonto óibo. Maiyafuain ka? Maiyafuain 30 zon óibo, ar gurafuain. Ar bekkún gurafuain? Gurafuain. Accá, toi onorattú zete Bangladecór mazé gom lage náki Bormar mazé gom lage? Añárattú Bangladecór mazé gom lage. Kiyólla Bangladecór gom lage? Añárattú nuwaz dua fori no fare, waz gorí no fare, fuain fonná fori no fare, añára neli gorí no fari. Taráttu raite óile gúm zai no faittam, dore, rasta rasta mazé gór. Eto hono dor no lagile. Accá, yián loi bóle de Bangladecór gom lage, decór mazé dor lage to de. Añára beci duk gorí así de, murattú ferattú. Hondilla duk gorí, hoçé bát, hoçé faní, yián gorí, añára aiyóre Bormat, Bangladecór mazé aiyóre aijja bát hái faijjum, faní hái faijjum, hosul fini faijjum, toi endilla egara uccí lob faijjum. Accá, toi onorattú ere ehón, zete ehón, accá, oke, onorattú, onora zeén aiccó, onora ze zeén, onorare kotol am goijjó hoór. Zendilla goijjó, goijjó, héilla to hono duniyar mone goijjó, aram to héilla lage. Toi onorattú, onora decór modde, onora yián insaf soó né? Sai, sai, sai. Insaf soór? Insaf sai. Insaf hontú soó de onora? Añára insaf, ede ar sai diri, 12 rastróttu sai diri. 12 rastróttu soó de, international ttu soó de. Accá, toi onorattú ehón zete decór modde onora to zagói foribo, decór táki onora decór koum no, onora to baár decór koum. Toi onorare loi zaibolla Japanor uggwá prime minister ókkol accíl, ar hotá ókkol soille. Toi onora zagói foribo, decót zaiba goi né? Añára ode Ruáingga dile zaiyum, dile añára kessú zaiyum. Decót zaiba goi? Decót zaiyum goi, Busidong asé, ókkol, Garator mazé hoi ókkol, Aikkafa asé, añára endilla refugee mazé raikké, itarare alga gorí diba, toi añára zaiyum dile añára kessú zaiyum. Accá, ede decót toi tará mailé toi zaiba dile. Zaiyum dile. Accá, toi onora ehón Bangladecór refugee camp or modde onorattú sámor zindegir modde hondilla lage? Sámor time or modde. Refugee mazé gom óibo buli hoó, gom óibo lage. Borma sámor añáttu beci kúci lage re. Accá, onora ki zibon bór ki refugee camp or modde zin guzori táki, zibon bór táki fariba? Toi no farile keén goijjum, ora Borma, Bangla, Borma zai táki foran diba, jinne foran diba. Toi decór modde onora insaf gorí onora decót zaiba goi né? Zai mala, zai. Ze ene so Rohingya koum ki ono beci fúni zai, ze ene so Rohingya koum ore ze laguri mai dibe, sakki diye uggwá mura ma. Ibar monttu 500 ro naki ene so Rohingya koum ore kotol am gorí félaiye tará decór hókumot ókkole. Yíanolla zoldi zoldi Burmese government, ICC, international criminal court action lone beci zoldi ene so Rohingya koum ore arz gorí. Ar decór bútore Rohingya ókkol asé, tará decót mari bóle arz gorí. UN ki pin bosá ene so Rohingya koum ore tará zaibar age tará decót. Ar ene so Rohingya koum ottu tará decór mazé taráttu gom lagito, lekin ei gom no lagito, Bangladecór mazé gom lage. Kiyólla Bangladecór mazé gom lage de, e decór mazé genocide gore, e decór mazé genocide no gore. Yíanolla buli re. Toi ene so Rohingya koum olla tamam duniyar monttu international community ttu isai insaf loi re, tará decót tará fiyar dorongan beci zorurot buli re, ene so Rohingya koume tamam duniyare arz gorer. Assalamu alaikum rahmatullah wa barakatuhu. Onor nam ki nam? Rajma Khatun. One Borma hon forar? Tulatuli. Borma Tulatuli. Borma Tulatuli hoó de yían to onora Bangladecór mazé kiyólla aigiyó goi de? Añárar ma, boin, bái, boin, bekkún fura mari félaiye, añáttu tin bái accíl, uggwá dó ai no fare. Te boin uggwá ai no fare, bái uggwáttu 11 zon, boin uggwáttu 11 zon, bái ar uggwáttu sair zon, bái ar uggwáttu háñt zon, te ere añáttu ekzon, te iíne farare matáttu guli mari mari aiyé, añára góttu no neli, tu guli mari de mari oin dóra didi aiyé, añára muntu hala asé, añára hala asé, uzu zat di goi. Zat di goi de re, te alom tu fara giri ai, oin fura di ai, te ala añárar giri félaiye, te añára hal zat di, hal zat di de re, kessú halot mori giyói, kessú ala gura gara nila fuain, mar kulottu loi loi halot tala diye, halot tala di ala accíl, kintu hodún basai raikké, ungor botor, liyainne, aniyore baijja baijja rek guri guri, gura gara fuain, illa duarottu boijjal di, te ala baijjai de jai rek goijje, rek goijje gori ar te ala baijjai baijjai ala duarottu oindi ala bekkún ta giya gori félai, mari félai. Accá, ekzon ekzonor nam hoó, mari félai de inor bútottu. Mari félai de ar bái uggwá Mahamud Waras, Rashid Ahmod, Nur Hobir, ar boin uggwár nam Zolaha. Te híni beggúne itará nati óite, futi óite. Accá, itará mari félai de hon torika gori maijje de itarare? Itarare na halo maze guli maijje, lonca. Cín no, zomoda fore faijjo ne? Há? Zomoda fore faijjila ne? Zomoda fore añára ata hase zai de no fari, añára sogi no deki de. Añára re dun bái mori giyé de, añára futi mori giyé de, añára sogi no deki de. Hone maijje, itará hone maijje de? Military maijjé de itarare. Hoçé military? Military ne giya tu, tu de giye tiya hoódde de. Accá, toi accá, accá, toi onorar iín hon tarikká? August 3 tarikká. Ji? 30 tarikká na. Ji, August ho tarik? Añára August ho sin no sini, August 30 tarikká. 3 din agottú añára maramari haçahaçi iín óiye. Accá, accá, ji. Toi onora yiánor mutalek onora duniyare ki hoitó sór? Añára duniyare bisar didde, añára ICC court ot mazé bisar gán añára saidde. ICC, International Criminal Court onora insaf sódde. Hé, añára insaf fán saidde, añárar edún don sompotti, goru, sóol, zaga, zobin félai aiccí de, inor añárattú ede añára inolla, eçé Bangladecót bát háile bát hái fán no lage, añárare inolla iye, itara hala zadiya tara asé.